Tá muid anseo inniu mar chuid de deireadh seachtaine in ómós do Shéamus Ó Néill. So agus seo deireadh seachtaine atá agus cineál clár iontach cuimsitheach curtha le chéile ag Eimear ach ar an drochuair mar gheall ar an dianghlasáil cha dtig linn a bheith le chéile. Ach tá muid beo, tá muid ar an idirlíon agus tá muid chomh cóngarach agus a thig linn a bheith dona chéile agus tá, inniu tá muid i gcuideachta Eithne, Eithne Ó Néill or Eithne Néill, níon Shéamais agus tá Eithne i bPáras na Fraince. Is iriseoir thú, Eithne, agus tá tú ag plé le iriseoireacht domhanda agus idirnáisiúnta le fada an lá. Tá agat, tá Fraincis agat, tá Gearmáinis agat, ba mhúinteoir Gearmáinise thú lá den tsaol ach anois inniu tá tú chun cur síos a dhéanamh ar an leabhar Tonn Tuile. Ceart go leor. A scríobh d'athair so. Go raibh míle maith agat Aidan, go raibh míle maith agat. Agus ba mhaith liom buíochas a ghabháil le Eimear ar son an cur i láthair. Dá oide ó bhaile mé, tá gliondar orm bheith páirteach san scoil samhraidh i mbliana. I dtaca leis an chaint beag seo, tá sé beartaithe agam bheith ag caint le daoine nach bhfuil eolas acu ar an leabhar chomh maith le daoine atá an leabhar léite acu, an dá rud le chéile. Bhuel, foilsíodh an chéad úrscéal le Séamus Ó Néill sa bhliain 1947. Is ócáid suntasach é seo mar ba é Tonn Tuile an chéad leabhar a d'fhoilsigh Sáirséal agus Dill. Sin foilsitheoir mór le rá maidir le forbairt litríocht na Gaeilge san 20ú aois. Tá na léirmheasanna fábhrach. De réir an tUltach, is beag an léitheoir a ligeas an leabhar as a lámh go dtí go mbeidh sé léite aige. Scríobh an drámadóir Seán Ó Cásachaigh, fine, all fine, and in some cases very fine. Sa bhliain 1974 d'athfhoilsigh Sáirséal agus Dill Tonn Tuile san seanchló gan athrú ar an text. Ag deireadh an Dara Chogaidh Domhanda, bhí lena ainm ag Ó Néill mar ghearrscéalaí, An Seansaighdiúir agus Scéaltaí Eile, mar dhrámadóir, Glór Réim Cholm Cille, agus bhí taithí ar iriseoireacht aige mar chomheagarthóir ar Comhar, an iris Comhar, a mhaireann go fóill, a bunaíodh sa bhliain 42. Anois, idir 47 agus an lá atá inniu ann, tháinig agus d'imigh breis is 2 ghlúin d'Éireannaigh a bhíodh cuimhniú acu ar na himeachtaí a chumann cúlra stairiúil Tonn Tuile. Ach buntáiste na scríbhneoireachta seo ná go bhfuil an léamh furast i ngeall ar an foclóir simplí agus maidir le soiléireacht an smaoinimh. Tá sé thar am anois aithne a chur ar saothar ar leith, ar éagsúlacht an ábhair, go háirithe an mheánaicme cathrach, an náisiúnachas, an tsocheolaíocht agus stádas na mná. Tá súil againn go spreagfaí suim iontu chun staidéar níos cruinne a dhéanamh orthu as seo amach. Maidir le dearcadh agus maidir le déanamh, is leabhar nua-aimseartha é Tonn Tuile, 394 leathanach agus 11 caibidil. Cuireann sé síos ar blianta i dtír neodrach na hÉireann idir 1939 agus 42 nó 43. Liam de Faoite is ainm don phríomhcharachtar, iriseoir as Cúige Uladh atá lonnaithe i mBleá Cliath. Le suim as cuimse aige i cúrsaí idirnáisiúnta, is breá leis taisteal i gcéin gan dearmad a dhéanamh ar a thír dúchais, ní ar Ghaeltacht Thír Chonaill ach an oiread. Is é a mhian bheith ina scríbhneoir, cé go gcaithfidh sé a shaol a saothrú do nuachtán. Is, dar ndóigh, tá sé pósta le Janie, le bean ó mheánaicme Bhaile Átha Cliath, darb ainm di Eileen Ní Mhórdha. Tá oideachas maith ag Eileen agus fonn uirthi a tuairimí féin a léiriú agus a nochtadh, tréith nár glacadh go rómhaith léi, leis nó léi ag an am. Is ficsean Tonn Tuile idir réalachas agus samhlaíocht. Is é Liam reacaire an scéil. Cuireann sé síos sa chéad phearsa ar a shaol mar scríbhneoir ag teacht i gcrann agus mar fhear nuaphósta. Cosúil le dialannaí, tugann sé tuairisc ar a shaol laethúil, ar a smaointe agus ar a mhothúcháin féin. Is ficseanúil carachtair áirithe agus do thaitin an scríbhneoir logainmníocht go róchruinn. Níl difríocht docht daingean idir iriseoireacht agus litríocht anseo, go mór mór go bhfuil an cur síos ar mheánaicme na cathrach dlúth ceangailte leis an Dara Cogadh Mhór. Maidir leis an dearcadh anois, chun an téama seo a chur in iúl dúinn gan mhoill, osclaíonn an leabhar cosúil le radharc leathan scáthán i mí Lúnasa sa Ghearmáin sa bhliain 1939. Tá Liam agus Eileen ar mhí na meala ag baineadh taitneamh as an ghrian ag soilsiú ó mhochmhaidin go nóin. Ar nós phainéal na ceamara scannánaíochta, taispeántar áilleacht na mná ag lonrú áilleacht na háite. Ach cheana féin, tagann dul faoi na gréine agus tá deireadh leis an síocháin. Tar éis ceangal phósta idir fear ón Ríocht Aontaithe agus bean ó Saorstát Éireann, déanann Hitler socrú leis an Rúis. Tuigeann Liam go gcaithfidh siad teitheadh láithreach. Ag filleadh abhaile dóibh agus le linn na héigeandála, tá siad mar faoi ordú dianghlasála. Ar mhaithe le himeartas idir an chathair agus muintir na tuaithe, bogann an scéal idir an deisceart agus an tuaisceart. Foilsíodh an chéad alt a scríobh Liam, an chéad lá den chogadh. Sin comhartha breise den dlúthcheangal idir a scéal féin agus an cogadh. Anois, cad faoin saol laethúil? Is beag an aithne atá ag an bheirt ar a chéile, mar a n-aithníonn an reacaire féin é. Ar nós leannán a bhfuil gealltanas pósta eatarthu, bíonn seal seinn acu ag snámh, ag dul chun na bpictiúirí nó na hamharclann, ag féachaint ar na fuinneoga i Sráid Ghrafton. Tugann Liam cuairt ar chairde san Ghaeltacht agus seo a deir sé, seo ag dtús an phósta. Ba ghnáthach liom baint fúm i gceann de na tithe beaga mar ní shásódh ach scoith na Gaeilge mise anois. Nuair a bhíonn duine ag súil le foirfeacht agus feabhas i ngach rud is i ngach éinne, I ngach am tá díombá i ndán dó. Agus caithfidh Liam agus Eileen aghaidh a thabhairt ar aontíos, ceannach tí, breith linbh, cailíní aimsire míshlachtmhara, ganntanas earraí agus easpa airgid. Cuirtear leis sin an chiondáil agus neamhaird na Gearmáine ar an neodracht. Téann an cogadh in olcas agus méadaíonn an teannas san lánúin. Ní fada go dtagann na spíonta pósta, les épines conjugales, mar tugann Michel de Montaigne orthu, Michel de Montaigne, scríbhneoir an Renaissance. Cúiseanna an easaontais, Mórán cainte is beagán cúise. Pictiúr ar falla, mí-oiriúnach. Éinín a cheannach seachas bheith ag smaoineamh ar ghúna den Chéad Chomaoineach. Agus go bhfóire Dia orainn, an guthán! Tá an guthán uaidh! Ceapann an t-iriseoir go bhfuil an guthán riachtanach agus tá an ceart aige. Taispeántar ansin go bhfuil dearcadh fhadréimseach ag Liam maidir le dul chun cinn gairmiúil. Os a chionn sin, tá sé iontach tógtha leis na laethanta atá thart, atá críochnaithe. Is fearr leis an mhóin ná an gual. Agus ba mhaith leis Bíobla a bheith aige, in ainm Dé, Bíobla, chun ainmneacha a chlainne a scríobh isteach ann. De shíor, bíonn an reacaire ag féachaint siar ar stair na hÉireann, ar na laethanta nuair a bhí sé i gCaisleán an Dúin, caisleán nua b'fhéidir, áit inar bhlais sé uachtar reoite den chéad uair. Faoi na leacacha móra atá taobh thiar tí a mháthar féin, scríobhann sé, ní raibh siad suarach cosúil le gach rud eile ó Daly an óige. Anois, cé go mbíonn sé ag maíomh as an oscailteacht idir é féin agus a bhean chéile, tá sé ag ceilt go bhfuil sé ag amharc siar go fóill ar bhean eile. Rud a thuigeann Eileen gan focal a rá. Tá fhios againne go bhfuil fhios aigese, go bhfuil fhios aicise go bhfuil an bhean sin ann. Tá an bheirt ag geimhriú as lámh a chéile. Sin, sa bhrí is cruinne den fhocal. Téann litir idir lámha Eileen agus stríocann sí ina phíosa beaga é. Seo coimhlint intuigthe faoi cumasú, empowerment. Dar ndóigh, tá an ghlúin sin idir dhá shlí beatha, idir na traidisiúin agus an nua-aimsearas, idir dílseacht agus saoirse. Cuireann sé sin leis an míshuaimhneas atá san aer, deighilt na tíre, an neodracht agus neamhchinnteacht faoi na blianta atá ag teacht. Déanann Tonn Tuile fianaise le athrú na sochaí. Dar leis an Irish Press, tá san úrscéal seo a genuine quest for human values. Cad tuige ag an am an tóraíocht sin? Cuimhnigh air seo. An claochlú sóisialta a thosnaigh leis an Chéad Chogadh Mhór, do chríochnaíonn an Dara Chogadh é agus ina dhiaidh sin tá deireadh leis an saol mar a bhí go deo. Is ionann sin a rá is a rá gur idirthréimhse atá i gceist i dTonn Tuile maidir leis an tsochaí agus maidir le saol an ghnáthshaoránaigh. De réir an reacaire féin agus a scríbhneoireacht, bím ag scríobh liom agus mé ag smaoineamh ar dhráma a scríobh ach ní raibh mé róchinnte i mo cheann an dráma nó úrscéal a bhí mé a scríobh. Tréith láidir na bpríomhcharachtar ná bheith idir dhá chomhairle. Dá bharr, tá na deacrachtaí pearsanta fite fuaite le coimhlint idir na sean-nósanna agus athrú morálta agus eolaíoch, ar thaobh amháin, Bean oilte, a lán oideachais aici, san bruachbhaile agus í díomhaoin. Ar an taobh eile, fear atá ag súil le bhean atá chomh séimh agus umhal is atá sí dathúil. Sin dearcadh seanaimseartha. An rud atá scríofa. Ní ghéillfimis don ainbhios, ainbhios agus don seanaimsearthacht. Tá eisean ag caint thar ceann na beirte. Agus arís, bhí sé leagtha amach go mbainfimis aoibhneas as ár gcuid léitheoireachta le chéile. Ní amháin go bhfuil brú ar an bhean, Caithfidh sí aontú leis i gcónaí. Cúis an easaontais ná an t-údaras. Is leis é amach is amach. Dá bharr, gan teacht isteach di féin, beag an mhaitheas bheith ag labhairt faoi neamhspleáchas. Mar gheall ar an dhátheangachas freisin, is uirlis troda é. Cén teanga a labhairt leis an leanbh? Labharfaidh mé mo rogha rud léi. An é seo an eochairfhocal do rogha féin a bheith agat? Buaicphointe. Roghnaigh de Faoite bheith ina caomhnóir áitiúil, sé sin le rá cosantóir na comharsanachta i rith an chogaidh. Caithfidh sé dul amach ar thóraíocht uair amháin sa tseachtain. Is é buaicphointe an achrainn ná ruathar buamála ar na phríomhchathracha i mí Aibreán agus Bealtaine 1941, maraíodh breis is 1,000 daoine i mBéal Feirste. Tá tagairt soiléir sa Tonn Tuile don imirce go Sasain, daoine a chasann Liam leo. Bhí siad ina gcónaí sa tír arbh as dtáinig na pléascáin atá ag titim ar Béal Feirste. Tugann Tonn Tuile síos scáfar ar an scrios a rinneadh i mBleá Cliath ag an ócáid sin, ar an trá, ar an trá thuaidh agus i nGlaschú freisin. Tá na pléascáin ag titim ar an teach agus tá Liam agus Eileen ag iarraidh an leanbh a chosaint faoin tábla, gheibheann an leanbh drochshlaghdán. Cé air atá an locht? Ar Liam agus deir sí, tusa agus do chuid caomhnóirí. Taispeánann seirbhe an focal scoir sin an úsáid ar leith a baintear as gnáthchaint na daoine i dTonn Tuile. Anois mar gheall ar déanamh an leabhair. Féach anois ar an reacaire mar dhrámadóir. Braitheann an insint i dTonn Tuile idir ar an gcluasacht, idir an iriseoireacht agus an comhrá, an dialogue mar is maith libh. Tá sé thar a bheith riachtanach. San chéad dul síos, ní féidir le léitheoir muinín a bheith aige san reacaire amháin riamh, i litríocht ar bith, i dteangain ar bith. Cuir iontaoibh san scéal i ngach cás, chan san reacaire, a scríobh D.H. Lawrence. Sin a chuireann Paul Mac Oistín i gcuimhne dúinn san léirmheas galánta a scríobh sé faoi Tonn Tuile san iris atá ar an líon Tuairisc i mí Eanáir 2018, sin 2 bhliain go leith ó shin. Trí chomhráite na gcairde, na gcomharsan, na n-aíonna, cuirtear in iúl éagsúlacht na meon agus na dtuairimí ag muintir na cathrach agus muintir na tuaithe. Is faisnéis Tonn Tuile ar an chaidreamh daonna i rith na blianta sin. Lena chois, tugann an comhrá cothromaíocht don scéalaíocht. Seachas sin, bheadh an reacaire ag caint faoi féin, ag claonadh le monalóg inmheánach atá coitianta sna dialanna. In áiteanna, is sruth smaointeachas nua-aimseartha a úsáidtear. Cuirim i gcás, is annamh go leor é ach tá sé ann. Tá sí ag smaoineamh. Ní oireann an pósadh do chuid de na daoine. An bhféidir athrach mar sin teacht ar Eileen? Scoilt nár bhféidir a thrasnú? Ligean na mban? Huh! Raibh a leithéid ann go fíor? Níor féidir liom géilleadh. Marúlacht. Go deimhin, go deimhin, tá Liam idir dhá chomhairle. Cuirtear béim ar a thimpeallacht freisin, buíochas le Dia. Bíodh sé le greann, le géire, le dea-mhéin, tchímid na cainteoirí romhainn. An 3ú Nollaig, tá máthair Eileen ag fáil bháis agus tá gach éinne ag smaoineamh air sin. Ach níor lig an col ceathar, Nian, aon snag a theacht san comhrá. Labhair sí faoin cogadh, faoin cogadh roimhe sin, faoi Seachtain na Cásca, faoi Parnell. Faoin amharclann, dar leo, cuirtear scéalaíocht James Joyce faoi mhuintir Bhaile Átha Cliath i gcuimhne dúinn mar sin. Gan síceolaíocht, gan leithscéal, nochtar an dráma go lom. Maidir leis an stíl, scríobh Paul Mac Oistín, is cinnte go bhfuil an stíl lom, stíl gan mhaise a oireann don reacaireacht. Uaireanta is faoiseamh leabhar a léamh ina bhfuil na focail gann, lámh an uachtair ar an rud intuigthe. Muinín curtha sa léitheoir chun a bhrí féin atá idir na focail agus línte a aimsiú agus deis tugtha dó a mhothaíocht phearsanta a chur leis an scéalaíocht. Tá sé sin fíor do Tonn Tuile. Is misniúil an modh díreach seo. Pé constaic atá ag an bheirt nach nglacann lena chéile mar atá siad, tá sé de dhánacht acu a míshásamh a léiriú. Nuair a dhiúltaíonn an bhean chéile labhairt le Liam, gheibheann sé sólás i gcuideacht mná eile. Bhfuil sibh ansin go fóill? Tá muid, yeah. Ok. Tá mé, tá mé. Bhuel, glór na mná anois, nach bhfuil sé sin go hálainn mar ábhar. San meánaicme seo pléitear gach tuairim is a mhalairt. Agus is i measc na mná a cluintear an guth is soiléire. Is iadsan na carachtair is solabhartha, go háirithe na mná níos sine a dhéanann iarracht stuaim a theagasc don óige cheannláidir seo, go dtabharfaidís an saol go bog. Tá fonn ort i gcónaí a rá le Liam, tóg go bog é! Mar mháthair chéile Liam, tugann sise comhairle dó, tá údaras Tá údaras, fíor-údaras, aicise. Is scannalach an chaint sin Lá na Nollag seo a spreagann aisfhreagra óna fear céile féin. Is scannalach an chaint sin lá ar bith. Ise a deireann freisin ní raibh mé faoi smacht duine riamh. Gárthas áthais is bualadh bois. Tá sé seo cosúil le treorú stáitse don amharclann nó sliocht as script scannáin. Cónaíonn máthair Liam féin fén tuaith, áit ina bhfuil mí-ádh an heicteachais go beo ann. Ach is cara le máthair Liam bean na gcomharsanachta Sean Sorcha. Má tá gráin ag Sorcha ar na Sasanaigh, is féidir léi magadh a dhéanamh faoi a dearcadh claonta féin. Dar léi, agus dar Liam, sin an dearcadh atá sa leabhar, is é an t-aineolas an námhaid. Cuirim i gcás, tá Liam ag tairiscint leabhar aistrithe ón Iodáilis di Agus deir sí, Ba mhaith liom léamh faoi na hIodálaigh, iontach cosúil leis na hÉireannaigh, salach agus ar mhaothas le piseogach. Bhuel, tá sé sin greannmhar go leor i leabhar nach bhfuil a lán grinn ann. Ag an am céanna, nuair a lochtaíonn bean cúngaigeanta eile leabhar Michael McLaverty, Call My Brother Back, a foilsíodh sa bhliain 1939, Labhrann Liam ar a shon, is maith an léiriú atá ann ar shaol na gCaitliceach i mBéal Feirste. Is fríd íomhá an mháthar a chuirtear uaisleacht na mná in iúl i dTonn Tuile. Is é croílár Tonn Tuile básanna na máthar, ar dtús máthair Liam i gContae an Dúin, Ansin, ag druidim le deireadh an úrscéil, bás a mháthair céile. Ciallaíonn na mná an chuid is sacráilte den sean-saol i dTonn Tuile. Seo sliocht as an dóigh inar d'fhág Liam slán ar theach a mháthar i ndiaidh a bháis. I ndiaidh a báis, gabh mo leithscéal. Ba leis liom imeacht ach bhí mé á mo chéasadh gach soicind. Thóg mé anuas pictiúr beag a bhí crochta ar an bhalla i dtaobh an dorais, pictiúr sean-aimsire de bhean agus a leanbh. Sháigh mé isteach i mo phóca é agus amach liom ansin, ach níor dhruid mé an doras go fóill. D'amharc mé síos bealach tuí Cheann Sorcha. Ní bheadh i bhfad go mbeadh an áit bheag sin le díol fosta. Agus ansin bheadh deireadh linn uilig. Tá cumha san abairt sin. Thuirling spideog ag mo chois agus chuir gic air féin, bheadh fáilte aici dó. Shiúil mé síos an cabhsa gur shroich mé an geata. D'amharc mé soir Baile na hAbhna. Bhí Achadh na bhFiann taobh thall de sin, bean a bhí a muintir curtha agus muintir na tíre. D'amharc mé suas ar Shliabh Donard Mhaorga. Ba chuimhin liom mar d'éiríodh gealach na gConallach os a chionn. Tháinig beathach agus carr anuas an bealach mór agus lód turnapaí air. Lig mé tharam é. Bheannaigh mé don fhear agus bheannaigh seisean domhsa. D'amharc mé síos ar an teach, chuir mé mo dhá uillinn ar an chlaí agus do chaoin mé uisce mo chinn. Le linn tórramh máthar a chéile Tá staid na dteangan léirithe na rialachas tá na paidreacha as Béarla. Uair amháin eile, léirítear téama na hidirthréimhse, atá chomh tábhachtach sin san úrscéal, agus mothaítear íoróin i nglór an reacaire. Seo mar a deir sé. Smaoinigh mé ar na hualacha caoine a cuireadh mná Thír Chonaill astu féin, ach b'fhearr liom féin mar sin é, nó ba léir domh go raibh baol ann go n-imeodh an buaireamh féin as an san fhaisean nua seo. Céard is brí leis an teideal anois, Tonn Tuile? Ar dtús, chonaiceamar lánúin soineanta go leor. Théidís chun na pictiúirí, an cinema an focal a úsáidtear. Is tréith láidir stíl an reacaire gréasán tagairt a chur ar bhun, téama, móitíf nó fo-ábhar a tharraingt anuas agus níos faide anonn sa scéal tagann sé ar ais arís, gan béim in áirithe. Mar shampla, na cupáin bheaga a thug Sean Sorcha do Liam, a bhriste faoi dheireadh thiar thall. Nó tuairisc ar bhéile Nollag do gach bhliain sa scéal. Tugtar faoi deara cur síos an-ghlinn de Liam agus Eileen ag teacht abhaile ar rothar, gléasta as damhsa, cosúil le daoine san gcliarghlasáil i mbliana i bPáras. Déanann Tonn Tuile tagairt ar chuma uaigneach na sráideanna i mBleá Cliath gan gluaisteáin. Agus a chuireann i gcuimhne dó pictiúr ón ochtú haois déag. Bhí mo ríomhaire féin plódaithe le grianghraif de Pháras mar a bhí sé ag deireadh an naoú haois déag chun a thaispeáint dúinn go rabhamar ag dul siar, bhí na sráideanna i bhfad níos ciúine, níos glaine agus mar sin de. Tráthúlacht idir an oileán ag an am agus gnáthshaol i dtíortha na hEorpa i bhliain an Covid. 19, 2020. Deir a mháthair chéile le Liam, sin mar a bhíos sé, duine ag teacht, duine ag imeacht. Sin an fhírinne a dhéanann Tonn Tuile, an teideal, tagairt dó. Téann Liam go dtí na pictiúirí arís ach le Emer, sin an bhean eile, an iarraidh seo. Teideal an scannáin ná Scaipthe leis an Ghaoth, Gone with the Wind, Vom Winde verweht, Ó Tá an Port Levant, an scannán is idirnáisiúntaí a rinneadh riamh. B'fhéidir, b'fhéidir, an scannán is clúití go fóill. Cuireadh amach an scannán sin sa bhliain, tá an ceart agaibh, 1939, an bhliain ina dtosnaíonn Tonn Tuile agus taispeáineadh in Éirinn é i 42 is i 43 arís. Óir is dráma an scannán freisin sin faoi chogadh géar, cogadh cathrach mar a deirtear. A dtéann i bhfeidhm go mór ar shaol lánúin. Agus is bean de shloinne Éireannach atá ag tnúth le láimhseachas agus atá ag streachailt le deacrachtaí a lánúin féin, Katie Scarlett O'Hara. Cosúlacht eile, bás linbh agus, faoi dheireadh, críoch nach críoch é, críoch sealadach nó oscailte, uafásach ag an dá shaothar, mar a deireann Scarlett Katie O'Hara, Tomorrow is another day. Taispeánann léaráid an chlúdaigh scaifte na cathrach, léaráid le Risteárd Ó Conaire, na cathrach san 20ú aois, a beogacht agus a drámaíocht. Is féidir linn, áfach, brí níos doimhne fós a léamh san teideal. Céard a mhaireann des na mianta le cuthach na feirge leis na rachtanna díograise? Tá an teideal bunaithe ar oidhreacht litríocht na hÉireann, sé sin, ar An Cailleach Bhéarra, dán as an darú aois déag. Is í an chéad líne de cheathrú a 28 agus úsáidtear an ceathrú uilig mar réamhrá ar an úrscéal. Cuireann Tonn Tuile síos ar thréimhse na beatha idir ghile is dhorchadas, ar ghnéas, cleamhnas, breith, áilleacht, obair, tinneas agus bás, iad bailithe a chéile in íomhá amháin de ghluaiseacht na mara. Beireann an taoide chugat na nithe a sciobann an trá uait. Níl taoide gan trá, saibhreas gan gá, lúcháir gan brón. Is caoineadh seanmhná an dán agus í ag amharc siar ar a óige agus ar aoibhneas na dúile nach mhaireann. I ndeireadh na dála, is seal idirthréimhse an saol uilig, bímid de shíor ag bogadh idir easpa agus iomláine. Is soiléir gurb í giorracht saoil í phríomh-téama Uí Néill. De réir a chéile, bhí muid ag druidim amach i saol na strainséar agus mhothaigh mé a fhuaire. Sin nuair a gheibheann a mháthair céile bás. Cosúil le duilleoga ar an Liffey, caitheann an reacaire litir a scríobh sé san am céanna agus é ag féachaint ar na giotaí scríbhinní a seoladh sa tsraith. Is do Chaitlín, bhean chéile an scríbhneoir, atá Tonn Tuile tiomnaithe. Go raibh maith agaibh. Go raibh míle. Sin sin. Bhuel, ní dóigh liom go bhfuil go leor, ach bhí rudaí a rá ag Aidan. Mar gheall ar Cá dá sin tú? Tá sin just go hiontach ar fad, go hiontach ar fad, Eithne. Bhain mé oiread sult as sin agus so is dóiche go bhfuil seans againn cineál plé a dhéanamh agus ceisteanna a chur. Tonn Tuile an teideal caint roimhe seo fá dtaobh de agus tá cineál béim ar leith in sa bhéaloideas ar na tonntaí, na tonnaí móra agus bhí tá ceann áitiúil anseo, an Tonn Ruairí. So tá tá sin i mo chloigeann, an Tonn Ruairí, sin an ceann is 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 giorra dúinn anseo thíos i nDún Droma i gCuan thart fá so níl a fhios agam bhfuil sé bhfuil baint aige sin leis an teideal agus tá tá éagsúlacht ar dóigh ann. Cáipéis shóisialta, cáipéis shóisialta. Rud a bhí suimiúil go leor na logainmneacha ansin. Sea. Tú na logainmneacha Baile Abhann tá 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 Baile an Locha againn. Cá bhfuil sé sin? Bhuel, nuair a théann tú amach as Caisleán Uidhilín, Caisleán Uidhilín agus téann tú síos go dtí Annsborough agus suas an cnoc ar thaobh an láimhe clé, tá an, an, an baile fearainn, baile fearainn uilig go léir ar chlé ansin, sin Baile an Locha. Tá, tá loch. measartha mór agus téann sé b'fhéidir 1,000 ar clé ag taobh an bhealaigh mhóir agus ar an taobh eile den chnoc ansin tá an reilig, tá an reilig beag tuaithe. Sin Achlas na Finne. So, agus sin a rinne sé tagairt dó an sliocht a léigh mé. Luaigh sé Ach na bhFiann. So an t-ainm céanna atá ann ach ní raibh an t-ainm iomlán a úsáid. Agus dar ndóighe Caisleán an Dúin. Caisleán Nua. An áit ar bhlais sé uachtar reoite den chéad uair riamh. So Caisleán Nua faoi scáth Shliabh Donard. Tá sé sin like áitiúil, iontach suimiúil ar fad. Ach fair play duit, bhí sé sin galánta. Now, an bhfuil ceist ar bith ag duine ar bith eile? Sea. Caitríona. Mar a deir siad, tá an tá an t-urlár foscailte. Tá ceann agamsa, Eithne. Sea, Eimear. Bhí mé just ag léamh san breithiúnas a bhí déanta ag Shéamais agus bhí sé luaite ansin gur mhol Seán Ó Cíosaigh dó, gur mhol Seán Ó Cíosaigh a chuid saothair go mór mór sa chéad dul. Sea. Agus ansin d'iarr sé air, d'iarr sé air, but nach scríobhthá i mBéarla níl fiúntas ar bith a bheith ag scríobh i nGaeilge. Sin an scéal. Bhuel, sin beagnach an t-aon uair amháin a rinne m'athair tagairt do Tonn Tuile, caint faoi sin agus gur dhúirt Ó Cásghaí leis, Cad chuige go bhfuil tú, níl tú ag saothrú airgead ag scríobh as Gaeilge. B'fhearra duit bheith ag scríobh as Béarla. Tá sé sin fíor. Tá sé sin. Dóigh leat, an dóigh leat, I mean, ar scríobh Séamus, ar scríobh sé i mBéarla ar chor ar bith agus an raibh sé ar iarraidh? Bhuel, mar iriseoir, bhfuil fhios agat, Emer, níor luaigh mé é ach nuair a raibh sé an-óg bhí sé ag scríobh ailt beaga do Nuachtán Béal Feirste as Béarla ar cluiche dornálaíochta nó b'fhéidir rud éigin. Tá siad uilig ag, bhuel bhí siad ag mo dheartháir nach mhaireann ach tá siad ag an bhaintreach, na rudaí sin. Chonaic mé iad den chéad uair 2 bhliain ó shin, a lán acu, a lán scríofa aige. Agus is dóigh liom, Caitríona, ar rinne sé féin leagan ar scéal amháin as Béarla. Caitríona, tá. Ó, ní cuimhin liom. An ndearna? Sea, an Ceiliúr. Ó, fan go bhfeicfidh mé. Texas Quarterly. Gabh mo leithscéal. An Texas Quarterly. Bailiú, bailiú na, Baint Fraochán. Sea. Do rinne sé féin leagan Béarla air. Sea, ach bhí sé iontach dílis stuama ach is caithfidh mé a admháil nuair a léigh mé Tonn Tuile den chéad uair sin mar chun Bhí mé ag gan, mar bhí mé ag insint le Emer nuair a bhí mé sna scuainí ag feitheamh ar na scannáin agus an 2009, an bhliain sin bhí scannán galánta i gcomórtas, scannán a rinne an stiúrthóir scannán Jane Campion, an t-aon bean amháin a bhuaigh an Chraobh Órga i gCannes riamh, agus beathaisnéis John Keats a bhí sa scannán, gurb ainm dó Bright Spirit. Agus chuir sé sin i gcuimhne domh grá a bhí ag Séamus Ó Néill ag m'athair i litríocht na Béarla, i litríocht na Sasana agus go háirithe Keats, cheap sé gur file speisialta ar fad é Keats. Smaoinigh mé air sin nuair a bhí mé ag léamh Tonn Tuile. Thug sé, spreag sé suim mór agam i litríocht na Gearmáine, litríocht na Sasana freisin. Ach níor ghéill sé riamh do, níl fhios agam an bheadh úrscéal i mBéarla ag an am sin meallach go leor dó, níl fhios agam ach no, no. Rinne sé iarracht na rudaí uilig a dhéanamh ag an am céanna. Dílis don Ghaeilge agus Gearmáinis a fhoghlaim, Laidin a mhúineadh agus mar sin de. Ilghnéitheach, ilghnéitheach ar fad. Agus níor ghoid tú sin. Mar deir siad ní dóir, níor ghoid tú sin, Eithne. Well. You didn't lick it of the stones mar deir siad. Agus. Buíochas fosta le Caitríona anseo, do dheirfiúr. Tá ceist agat. Caitríona linn fosta. Caithfidh mé a admháil níl an fhuaim soiléir glan ar fad so ní chluinim gach uile rud a deirtear, ní chluinim gach friotal ach fé mar a bhí Emer ag ceistiú an ndearna Séamus Ó Néill dúil a chur ar scríobh an Bhéarla agus sin rud a thuig mise uaidh ná nár chreid sé go bhféadfadh duine nó go bhféadfadh scríbhneoir an dá thrá a fhreastal agus gurb é sin an tuairim a bhí aige cé acu a raibh an ceart aige nó nach raibh ach gur thogh sé an Ghaeilge agus nár chreid sé go bhféadfadh sé an caighdeán chéanna a chur in iúl i mBéarla. Níl fhios agam an aontaíonn Eithne leis an méid sin ach sin an tuairim a ghlac mise uaidh. Just ar an ábhar sin, tá scéal ann, níl fhios agam cad é an t-ainm atá ar an fhear, ach fear mór le rá i gConamara, sílim, agus chuir sé isteach ar chomórtas gearrscéal ins an Irish Times roinnt blianta ó shin agus chuir sé, scríobh sé gearrscéal i nGaeilge, ní bhfuair sé freagra nó níor éirigh leis. So, an rud a rinne sé an bhliain ina dhiaidh sin, scríobh sé an rud iomlán ar fad i mBéarla, chuir sé isteach arís ar an chomórtas agus bhain sé an chéad duais. So, sin a. Sin an. Sin fíor, sin fíor. Tá sin fíor. Tá sin fíor. So, rinne siad neamhaird iomlán ar an, ar an, ar an Ghaeilge ach ghlac siad leis Ach tá a lán daoine anois ag scríobh as Gaeilge mar buíochas mór le Dia. Agus a lán as Tuaisceart na hÉireann freisin, mar shampla Gáire Nig, tá sé léite agam cheana féin mar tá club beag leabhar againn i bPáras, níl ach seachtar nó ochtar againn ach agus muintir na tíre freisin, ní amháin Éireannaigh, agus bíonn leabhar na míosa againn agus is iontach an rogha atá againn, caithfidh mé a rá. Rinne mé staidéar ar Mháire Ní Chartáin uair amháin. Is mór an forbairt atá tagtha ar ar fhoilseacháin na Gaeilge. Ó, tá a lán scríbhneoirí, tá sé go hiontach. Cuidíonn idirlíon leis sin cuid mhór. Buíochas mór le Dia, yeah. Sin tarlú. Agus Seán Rua, an bhfuil ceisteanna agatsa, b'fhéidir? Is minic a bhím ag smaointiú, bhfuil sibh ábalta mé a chluinstin, tá? Tá. Yeah. Is minic a bhím ag smaointiú go léiríonn Séamus Ó Néill go héifeachtach an duine atá druidte amuigh. Ní fear Gaeltachta é. Foghlaimeoir. Fear a chuaigh chun na Gaeltachta agus a d'fhoghlaim an Ghaeilge agus a raibh an Ghaeilge ar an gcaighdeán chéanna aige agus a bhí ag muintir na Gaeltachta féin. Ach go fóill féin mhothaigh sé go raibh sé taobh amuigh. Ní fear Gaeltachta é agus na tuairimí a nochtann sé ar na daoine a bhí ina chuideachta sa Ghaeltacht, tá siad an-suimiúil, go mothaíonn sé, tá sé ionraic agus is minic a smaoiním cad é an chosúlacht idir príomhcharachtar Tonn Tuile agus an t-údar féin, an reacaire agus an t-údar. Seo, Seán, Tuaisceartach i mBaile Átha Cliath. Sea. Rud eile. Yeah. Is, is cuid de mhionlach muid ar chuid mhór dóigheannaí. Eh, níl muid istigh sa Ghaeltacht, tá muid ar an taobh amuigh, tá muid sa Ghalltacht. Níl muid istigh sa Saorstát nua, tá muid druidte amuigh sna Sé Chontae. Tuigim go maith, tuigim. Druidte amuigh. Bhuel, an rud nuair a dúirt mé go raibh na daoine idir dhá chomhairle a lán agus go cuireann Tonn Tuile síos ar idir-réimh, an dtuigeann tú. Tá baint idir sin agus an rud atá tú i ndiaidh a rá. Sin an fáth freisin go bhfuil sé, go raibh sé ag taisteal i gcónaí. Bhí cuirim i gcás, do phós mise duine as an Fhrainc mar ní raibh Fraincis ag m'athair. Cérbh é an chéad rud a rinne sé tar éis phósadh dom ach an Fhraincis a fhoghlaim, ach ní fhoghlaim mar chuairteoir nó d'fhoghlaim sé mar scríbhneoir. Dianstaidéar. Wow. Staidéar. Dian staidéar. Fiáin domhain sea agus nuair a bhí sé ag fáil bháis, nuair a bhí sé ag fáil bháis, bhí mise i mo chónaí sa Spáinn, i mBarcelona, agus cén leabhar a chonaic mé ar an tábla in aice an leapan ina raibh sé leagtha? Graiméar na Spáinnise. Yeah. Wow. Yeah. Bhí rud, bhí sé ag lorg rud éigin, an dtuigeann tú. Dúil mhór ag smacht a chur ar ar ábhar. Bhuel, smacht, níl i smacht ach uirlis, Caitríona, an dtuigeann tú. Tá an ceart ag Seán, ní raibh áit aige dósan in áit amháin. Sin é. Agus ansin an fáth. Saoránach, saoránach de chuid an domhain a bhí ann, is dóigh liom. Ó, cinnte. Agus cuirim i gcás, is cuimhin liom go maith an chéad uair a bhí mé ar an ollscoil, 18 bliain nó mar sin, agus bhí na cumainn ann, Cumann Litríocht na Gaeilge, Cumann na Béarla agus mar sin de, agus bhí mise i mo sheasamh sa halla mór roimh tábla clárú do Chumann Litríocht na Béarla. Agus ansin tháinig cailín chugam agus dúirt sí, cheap mise go mbeadh Iníon Shéamuis Uí Néill taobh amuigh nó roimh tábla Chumann na Gaeilge. Ach níor thuig sí. Sin cúngaigeantas, an dtuigeann tú. Sin an námhaid, an aineolas a luaigh mé faoi Shean Sorcha. Sin dearcadh an-leathan a bhí aige ag an am, fiú amháin dos na daoine a bhí dílis ar fad don theanga, don náisiúntachas agus gach rud. Ach bhí an nós sin forleathan. Bhí an nós sin forleathan fiú amháin lenár linne. Díriú ar díriú ar chultúr amháin, bhí sé forleathan. Agus gur chiallaíonn gur chiallaigh ag an am náisiúnachas ach dílseacht d'Éirinn agus rud éigin ón Sasain agus ansin bhí sé go dona i olcas agus. Ní féidir glacadh leis. No. Fiú amháin na carachtair, na buachaillí atá beo i Sasain, fuair siad fostaíocht ann, fuair siad saothrú ann, agus sin an fáth nach bhfuil an tseanbhean ag iarraidh go dtitfeadh na buamaí, buamaí Hitler, ar Shasana. Sin é. Bhuel, sin an, rinne mé iarracht é sin a lua ach ní raibh an t-am agam, na daoine i Béal Feirste agus bhí na mic uilig ag saothrú sna Sa longchlós. Cathair cosúil le Manchester, Liverpool agus mar sin de. An na rudaí a dialann deoraí, cheap mise gur leabhar iontach é sin. Iontach ar fad, yeah. Iontach suimiúil ar na seascaidí, caogaidí, na seascaidí fós agus ar an thall is abhus i gcónaí agus iad ag obair go cruaidh. Buachaillí na hÉireann ar aimsire i Londain. Bhuel, tá baí ar leith agam leis sin. Seachas a bheith, you know, ar an talamh in Éirinn, áit a raibh, áit a raibh fostaíocht acu. Tá tuiscint agus bá ar leith agam leis sin mar tá beirt mhac liom thall i Londain Shasana sna fichidí, bhuel fear acu sna tríochaidí anois agus cuma ar an scéal go bhfuil siad ag dul a fhanacht ann. Ah, bhuel. Deacracht. So, Tá tú socraithe, tá tú socraithe chun na laethanta saoire amach anseo. Lóistín, lóistín in aisce, bhfuil fhios agat. Bhuel, más féidir leis taisteal, níl fhios agam anois. Bhuel, caint ar, just ar an ábhar sin, Seán, bhí tusa ag caint ar cineál imeallú agus achan seort. Cén aois a bhí Seán, or Séamus gabh mo leithscéal, cén aois a bhí Séamus nuair a, nuair a d'fhág sé Clárchoill? Agus tá, you know, tá, tá, Go bhfios domh, 5. ar, ar rudaí, ar, ar glas agus imeallú agus achan seort. A chuir mise go minic, b'fhéidir 8 nó 9 bliain d'aois. So, Bhuel, an raibh sé chomh haosta leis sin, Áine? Ó, níl fhios agam. Níl fhios agam. You know what, Eithne, bhí, bhí deis againn ar, ar eagraigh muid an ELS ag síos, bhí deis ag ceann de na mná sa leabharlann teacht ar um, an, you know, an. An ról. An clár, clár. Yes! An clár ról fá choinne an an fá choinne na bunscoile in Annsborough agus bhí seisean ann luaite sa chéad bhliain so mhothaigh muidne gur fhág. Beidh sé 7 bliain d'aois. Níos óige, yeah, yeah, yeah. Sin clár Cill. Ach an raibh, níl fhios agam féin, b'fhéidir go bhfuil fhios ag Caitríona, an ndeachaigh sé díreach as clár Chille go dtí Béal Feirste? Bhfuil fhios agat? Ghlac mé leis. So b'fhéidir gur bhog siad áit inteacht eile idir an dá. Bhfuil sin b'fhéidir fiú amháin san níl fhios agam. An bhfuil fhios agat Caitríona? Well níor leor sé rí an rud atá ní aisteach ach an rud Cé go raibh an teagmháil leis na deirfiúr i mBéal Feirste agus gach rud mar sin, bhí sé sin go hálainn agus do thaitin sé sin go mór liom agus mar is eol daoibh. An saol roimhe sin, faic. Níor luaigh sé é riamh. Caithfidh go raibh cailliúint, bhí sé gonta áit éigin mar sin. Sea, tá tú ag caint ansin ar. Ar m'athair, ar m'athair, yeah. Tá tú ag caint ar, d'fhág sé, d'fhág sé an ceantar dúchais is dóiche agus chuaigh sé sin, is cosúil go dteachaigh sin i bhfeidhm go mór ar an tsochaí s'aige, because tá cuid mhór den stuff seo ag teacht aníos, you know, so den imeallú ar an taobh amuigh, glasáil amach, you know, agus an dtéann sin uilig go léir ar ais go dtí imeacht ón cheantar dúchais. Sin a phríomh. Fosta, tá dlúthbhaint idir an ceantar seo agus Béal Feirste. Tá leath an phobail, déarfainn, ag obair i mBéal Feirste, tá leath an phobail pósta ar dhaoine ar bhean as Béal Feirste, mo dhalta féin, tá dlúthbhaint idir an ceantar seo agus Béal Feirste ar fad ar fad agus ach bheadh sé suimiúil fáil amach cén aois agus cad é a tharla ar fhág siad. B'é cúrsaí fostaíochta a bhí i gceist, cad chuige ar fhág siad nó post i mBéal Feirste ag athair nó cad é. Níl fhios agam, an bhfuil fhios agat Caitríona? Caitríona ansin bhfuil sé imithe nó bhí leisce ar bhí leisce air caint faoi an chéad óige. Ní raibh fhios agam sin díreach rud amháin. Ní raibh fhios agam go dtí go raibh mé i mo dhéagóir go raibh sé phósta roimhe sin. Níor luaigh sé é riamh, nach bhfuil sé sin, tá rud éigin ansin, ní thuigim é. Phós sé cailín óg, cén t-ainm atá a bhí uirthi, ach níor luaigh sé é riamh agus bhí mise, bhí mé 14 bliain nuair a col ceathar a d'inis domh é nó rud éigin mar sin ach saghas rún a bhí ann, tá sé ait an rud sin. Príobháideach. Sea, bhí sé ró-phríobháideach, sea bhí. Bhuel, ceart go leor agus ní ghlacamar leis sin ar dhóigh nár ghlac Sin mar bhí faoi chúrsaí. A lán daoine ach. A lán daoine. A lán daoine ach chan gach éinne. An-ait, an-ait ar fad. Chuala mé daoine ag rá gur de nós Victorian a bhí i gceist. An-ait ar fad ach ní raibh sé an. Tagairt dó riamh. Yeah, ní raibh tagairt dó riamh. Bhí mise preabtha ar siúl ansin an nóiméad tá roinnt nótaí agam agus bhí mé ag iarraidh teacht orthu ach ní dhéanfaidh mé cuardach anois orthu agus b'fhéidir go B'fhéidir go bhfuil an t-eolas sin ina measc cén uair a deachaigh sé. Bhuel anois, do sheol mo dheartháir Eoin, do sheol sé cóip de The Observer chugam agus tá tagairt arís ar an dán Sú Milis. Bhuel, a Thiarna, Sú Milis. Tá rud, theastaigh uaim é a rá. Ní ach dán amháin é Sú Milis, agus is dán i leabhar galánta gurb ainm dó Dánta do Pháistí. Agus níor luaitear riamh na dántaí eile atá ann, caithfear an leabhar sin a athfhoilsiú, agus caithfear Tonn Tuile a athfhoilsiú san cló nua. Yes, Cló Nua, buíochas Dia. An dá rud, sin Caitríona, tá mé, tá sé beartaithe agam anois an dá rud. Níl fhios agam an bhfuil sé costasach nó nach bhfuil agus is cuma liom faoi sin, ach idir sin uilig, idir Eoin agus muintir Cathair na Mart, d'fhéadfaimis é sin a dhéanamh. Tá na léaráidí fiú amháin na dánta do pháistí, tá siad go hálainn. Tá siad iontach. Iontach deas. Agus bhfuil fhios agat an botún ar léigh mé le deireanas? Tá an ceann sin Sú Milis tiomnaithe do Mhama. Agus do léigh mé i nuachtán an mhí seo chaite. Agus sa deireadh tá an dán sin tiomnaithe ag máthair Shéamais Uí Néill. Oh God! Cé bhfuil tú caite? Tá sé go hiontach, aye, tá sé go galánta agus tá an clúdach Tá an clúdach daite agat go fóill, tá sé go hálainn, tá sé ina giotaí beaga agamsa anois. Féach. Sin é. Tá an arís é. Sin Tonn Tuile. Agus Risteard Ó Cinnéide a rinne é. Agus ach an an clúdach. Tá na léaráidí, níl ceamara s'agamsa ró-iontach. Tchímid, tchímid, tchímid. Na léaráidí an-mhaith. An-mhaith. Agus nuair a bhí mise i mo chónaí i Nua Eabhrac, Seán, na blianta ó shin, bhí aithne againn ar foilsitheoirí iontach clúiteach agus a thaispeáin mé dánta do pháistí dóibh agus bhí iontas orthu mar d'fhoilsíodh an leabhar sin agus na dathanna atá ann 2 bhliain tar éis an Dara Cogadh Mór, an dtuigeann tú, in Éirinn. Ba annamh an rud sin, féach ar nach bhfuil siad galánta. Yeah. An bhfeiceann siad Tá siad go hiontach ar fad. Tá sé go hiontach. Ar thar cinn. Caithfear é sin a agus tá mé ag déanamh an tUasal Ó hEigeartaigh, tá an leabhar tiomnaithe dósan freisin, do Cian agus Eathan agus Eoin agus do pháistí an domhain, pháistí na hÉireann. Bheadh sé sin go hálainn mar leabhar ach é an cló a athrú. Níl fadhb ar bith agamsa leis an seanchló, tá mé chomh seanchló, is seanchló mé féin, ach mar mar do mhínigh mé do Emer, bhí an cló Gearmánach Gothic an beagnach cosúil leis agus bhí an dá agam, dá cinn agam. Ach caithfear iad a Ach is iontach faoi mar a chuaigh an dán sin Sú Milis i gcion ar fhoghlaimeoirí agus ar dhaoine na hÉireann agus a d'fhan sé leo, gach éinne a dhéanann tagairt don dán sin, deir siad gur mar dhéagóir a d'fhoghlaim siad an dán agus a léigh siad an dán ach Ach níor léigh siad na go ndeachaigh sé go tionchar ar dhaoine ar an dóigh sin agus tagairt dó arís agus arís eile. Sin an tsíceolaíocht taobh thiar de bestseller, an bhfuil fhios agat. Tá mise plódaithe leis. Nuair a bunaíodh Comhrá, seachtain Gaeltacht sur Seine a tugaimid air i bPáras bliain déag ó shin, 2009 anois sin. Níor dhúirt mé faic faoi Séamus Ó Néill agus 3 bhliain ina dhiaidh sin tháinig duine agus bhí cnuasach filíochta aige agus ó aici sin agus bhí an dán sin ann agus do léigh mé é agus Séamus Ó Tá sé in Sú Milis! Go bhfóire Dia orainn. Go bhfios domh tá sé go fóillín ar curriculum san Ardteastas, go bhfios domh. Sú Milis. But tá. Agus tá gabh mo leithscéal Duilleoga ar an Liffey, tá leagan ceoil an-deas ar Duilleoga ar an Liffey agus tá aithne agam ar daoine a chan é agus mar sin Duilleoga ar an Liffey sin dán eile leis sin rinne mé tagairt dó ag deireadh an chaint. So bhí mé just ar tí a rá go bhfuil Ciarán ansin, Ciarán Ó Murchú, just mé ag déanamh iontas a Chiaráin an bhfuil aon rud le rá agatsa. Tá mé cinnte go bhfuil. An bhfuil sé ansin? Agatsa faoi faoi faoin leabhar nó faoi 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 Shéamais. Ó sin Ciarán ar mute sin. Ah Ciarán, conas tá? Beannachta Dia dhuit, conas tá tú? Bhfuil tú go maith? Seo do, tá mé. Seo ceist don bheirt agaibh. Cén aois a bhí sibh nuair a léigh sibh saothar d'athair agus cad é a shíl sibh de sin? Bhuel, Caitríona, ar mhaith leat nó an féidir liomsa? Ó, tusa ar dtús, tusa ar dtús. Tusa an léachtaí inniu. Sin é, sin é. Sea. No, do léigh mé Tonn Tuile, tá mé ag caint faoi Tonn Tuile anois, ionta 2000, sa bhliain 2009. So iontach, iontach mall. Iontach mall. Agus ina dhiaidh sin, ina dhiaidh sin, do léigh mé Máire Nic Artáin. Bhí na gearrscéaltaí léite agam agus bhí na drámaí léite agam, mar bhí an mian sin ag Séamus Ó Néill gur bhí sé d'aidhm agus de chuspóir aige bheith ina dhrámadóir. Agus Rún an Oileáin agus Iníon Rí Dúshaorach, bhí sé sin uilig léite agam. Ach ní raibh na úrscéaltaí, ní raibh siad léite agam. Agus tusa, Caitríona? Is é an rud, an-chosúil leis an rud chéanna. Bhí mise leisciúil ar fad ag gabháil do rudaí eile. Ó, níl sé sin fíor! Tá sé fíor. Agus thart ar an am chéanna is a luann tusa a léigh mé Mór mo Náire, Tonn Tuile den chéad uair. Wow. Ag an am. Agus bhí Máire Nic Artáin léite agam i bhfad i bhfad ó shin nuair a bhí tú ag staidéar b'fhéidir ar an ollscoil. Bhí mé níos aosa nuair a foilsíodh é agus thart ar an am chéanna nó gairid ina dhiaidh sin nó b'fhéidir go raibh mé ar an ollscoil nuair a léigh mé Máire Nic Artáin. Ach sin sin mar a bhí. Ar ndóigh tógadh muid agus ár n-athair ag scríobh go fíochmhar rialta agus ar dhóigh bhí cineál bhí cineál imní agus teannas ann dá bharr sin bhí sé i gcónaí i gcónaí faoi bhrú. Tuigeann tú faoi bhrú agus é a ullmhú don nuachtán agus ní don nuachtán amháin ach leis an fhírinne a rá do dhá cheann in amanna do thrí cinn gan caint ar na hirisí. So um, tuigeann tú sin sin mar a bhíonn nuair a ah, well, sin, sin, sin tréith Ultach um, muintir Chúige Uladh bheith ag obair an t-am uilig. No, is cuimhin liom go maith nuair a bhí mé i Montessori 5 bliain d'aois agus um, bhí orainn scríobh um, myself. Oh, yeah. Mise mé féin, well, rud éigin, yeah, yeah. 5 bliana d'aois, ó 6 bliana d'aois, b'fhéidir, b'fhéidir sé. Agus scríobh mise an abairt, My father writes every day, even on Sundays. Well, ní raibh agat é sin. Well, is cuimhin liom, is cuimhin liom. Is cuimhin liom tú á rá sin nó teacht ar an aiste sin, is cuimhin liom é sin cinnte. Yeah, yeah. D'fhág sé rian ar ar shaol an teaghlaigh leis an fhírinne a rá. Well sin. Brú sin ann. Is cuimhin liom, I mean, níl sé go tábhachtach ar ndóigh. Well, bhí sé. Mise a thug an litir deireanach a scríobh sé riamh chuig oifig na nuachtán nuair a bhí sé ag fáil bháis ar an ospidéal. Aww. Yeah. Céard a bhí insan litir sin Caitríona le do thoil? Bhí rud a bhí á bhí stailc an ocrais ann san am, you know, Bobby Sands. Yeah, mhm. yeah, yeah, is bhí sé ag scríobh faoi sin. Cúrsaí political. Cúrsaí political ó ar fad, i ndeireadh a shaoil, cúrsaí political ar fad, yeah, agus bhí sé bhí sé. Ó, ní raibh sé mar Bloody Sunday, Bloody Sunday, b'fhéidir? É sin, é sin uilig, yeah, yeah, bhí sé ina dhiaidh sin. Is dóigh liom gur sheol sé sreangscéal go, cén t-ainm a bhí ar Macmillan? Go meisce? Gur chuir sé sreangscéal chuig Londain a rá, You look like a fool, you talk like a fool, but now we all know that you are a fool. Mar sin é, yeah, yeah. Ó, go díreach, sá, ní raibh fhios agam sin. Tá go leor nach bhfuil fhios agam. Ach sin mar tá. You know, tá go leor nach bhfuil fhios agam, yeah. Ó tá a lán nach bhfuil fhios agam ach tá mé ag foghlaim go fóill. Yes, agus ag amharc go fóill. Sea, rud a d'fhoghlaim mé mar gheall air, ba mhaith liom uair amháin. Bhí mé ag caint faoi Gone with the Wind. Tá a lán baint idir an na húrscéal agus an scannánaíocht. An taobh dráma atá ann agus bhí sé bhí mé dáiríribh faoi sin, lán dáiríribh. Agus an rud a tharla ná nuair a bhí tú ag dul chun cinn ó thaobh sóisialta de. Is le lucht oibre ag an am sin na scannáin. Bhfuil fhios agat cosúil le na fichidí is na tríochaidí is dul chun na pictiúirí is caitheamh aimsire. An bhfuil tú ag rá gur den aicme, aicme na hoibre a mhair a d'oir sé? Tá mé Cinnte go bhfuil an-shuim aige nuair a bhí sé óg sna scannáin, The Folly of Uppers agus gach rud mar sin agus tá mé cinnte deir Eoin go go raibh eagla air go an scannán an scannánaíocht go millfidh sé an drámadóireacht, go raibh an stáitse níos uaisle, níos Ó, cinnte. níos uaisle ná an scáileán, abraimis na. Ó, níl aon cheist faoi, ní dóigh liom go bhfuil aon amhras Bhuel, bhí, bhí an, an tuairim sin ag a lán daoine ag an am, fiú amháin sa Fhrainc ach sna tríochaidí, sna tríochaidí, sna fichidí. Ó tá mé cinnte go bhfuil sé sin fíor. Sea, go raibh díreach chun deireadh a chur leis an chomhrá nuair a tháinig an teilifís amach, an cuimhin leat? Mhm. Bhuel, ní dóigh liom an raibh mé sa tír nó nach raibh, ach ar aon nós bhíodh na buachaillí ag teacht 'na bhaile Colm mo dheartháir nach mhaireann, agus ag caint faoi na westerns uilig agus na sean scannáin a thaispeánadh ag an am sin ar agus bhíodh sé de nós ag rá leo i gcónaí muna bhfuil Michael Strogoff feicthe agaibh níl tuairim dá laghad agaibh faoin scannánaíocht. Is scannán iontach. Agus má thagann Michael Strogoff amach arís, bhéarfaidh mé cuireadh dos na buachaillí uilig ar an ascaill chun an scannán sin a fheiceáil. Agus bhfuil fhios agat an fhadhb a bhí ann ná tá ar a laghad 10 scannán ann de Michael Strogoff. Is úrscéal le Jules Verne, Michael Michel Strogoff. Agus Bhí mé ag caint le mo chomhghleacaí faoin rud seo agus dúirt siad, bhuel, smaoineamh ar na hamanna, cinnte gur an scannán a rinne an Rúis Victor Turgenev 26. Sin an scannán is clúite ariamh a rinneadh de Michael Strogoff, is sin an scannán a ndeachaigh chomh mór sin i bhfeidhm ar m'athair go raibh sé ag caint leis na buachaillí leis. No, tá, is ábhar iontach suimiúil é sin ar fad. Cad é an ábhar? An bhfuil tú ag caint ar um, an bhaint idir an scannánaíocht agus an meon. An meon. An meon a bhí ag Nach raibh sé ardnósach go leor. No, ní do dhaoine galánta, ní do dhaoine uaisle agus cinnte ní do dhaoine le hoideachas. Le hoideachas na scannáin. Sin an meon a bhí ann. Caithfidh gur go dtuigeann tú an méid sin agus Tá sé ag caint faoi scaipthe leis an ghaoth níl fhios agam cén teideal Gaeilge bhfuil tá scaipthe leis an ghaoth sin é Gone with the Wind. Bhí sé díreach an meafar de Tonn Tuile. Tá gach rud scaipthe leis an ghaoth, an óige, an áilleacht, na seantraidisiúin. Sin, sin é, san teideal féin. Tonn Tuile, scaipthe leis an ghaoth. Gone with the Wind. Yeah, yeah, yeah. Bhfuil an ceart Agus deimhneacht. An ceart agam. Tá an ceart agat. Tá an ceart. Tuigeann, tuigeann Emer. Tá sé sin ceart go leor. Oh, just roimh roimh a chur isteach, ar mhaith bhuel an hello beag a rá le Marion. Marion galánta go Bhfuil sí ansin? How are you, Tá Marion seo ag bun na scannáin. Caithfidh tú dul ag gallery. Bhfuil bhfuil na bhfuil na bhfuil na Video íomhá agam. ar siúl. Anois, Cuireann Giddy video ar siúl. Marion? Cá Hi, bhfuil Marion? How are you, Marion? I want to show you something. Marion. Where is Marion? You're on, you're, you're on mute, Marion, at the minute. I want to show her something. Is she there? Maybe she's She gone. is. She's, You don't have to push the wee button. I can't see her. yeah, well, you have to go to, do you have at the top of your screen, do you have gallery? Do you have Yeah. a little gallery? Hit gallery and then you'll see everyone. Marion, Oh. Marion, you have to hit, you have to press the wee button at the Marion, there she is. No, she doesn't There have to she do is. anything. Hi, Marion. Hi. But come here, click your wee button which says mute, unmute, Marion, at the bottom left-hand corner. Have I got you on mute? Yeah, no. Ask to unmute. Marion. No, I There can, you are. ah, there you are. Hi. yes, I hear her. I hear her. All right, Marion. Can you see me, Marion? There's something there in front. Just muted herself again. There's something there. What do you see? Do you see that wee button? Which It's one? it, it's out it now. Ah, That's you, there that's you you, that's are. you. There you are. Marion, that's- Marion, I want to show you something. Do you see this? Good. Do you see the bracelet? Oh, lovely. Very good. Very good. You gave that to That's- me. Yes. Oh, no. Yes, yes. Marion, you're a cousin. You're a cousin of Ethna and Katrina's. Are you first cousin, Marion? Yes, yes, yes. My Yeah. mother was, my mother was Seamus O'Neill's sister. Winnie, Auntie Winnie. When, and when I was little, they always had a bookcase in the sitting room, and one of the books was Tonto by Seamus O'Neill. And it was sitting there with Lorna Doone and A.J. Cronin and The Cruel Sea, whoever wrote that. And I can just see all those books. Yes. And it's just amazing that I am sitting here 8 miles where Seamus was born. And one of his daughters is in Paris, and one of his daughters is in America. And we're all sitting here on a Saturday afternoon, listening to each other, Yes, and this talking to each other. What would he have thought of that? What would he have thought of the Well, new I tell you what, Marion, one of the things I said in my speech was that when he was newly married, he decided he needed a telephone, and the family were against it. But he said, I'm going to be a writer and I'm a journalist, I really need it. So there's a big fuss about it. But do you know that that telephone is the basis of what we are doing now? That's right. It's just an Amazing. extended phone. Yes, yes. And do you realize what would have happened if during the lockdown, the Dianglassal, the phones didn't work? Sure, the world would have collapsed. Yes, that's true. So my father was absolutely right in insisting on a phone and during the Second World War. Was he not? Yes, he was indeed. He Well, was. my point was he was very old-fashioned in some ways, but in other ways he was not. He knew what he needed to do his work and Yeah. his writing. It wasn't nothing was going to stop him doing his writing. Thank you very much for coming, Marion. Thank you so much. Thank for you. coming. It's been lovely, absolutely lovely. You were to so see you. loyal. Be sitting This there is and we're unbelievable, babbling yeah. away. Yeah. Yeah. Yeah, It's been yeah, yeah, totally. absolutely lovely, Totally. absolutely amazing. Yeah. Marvelous. Thank you. Thank A girl's journal actually, and Yeah, yeah. Sorry, Sweet Marion, whereabouts, Marion, where are you? You're 8 miles away. Whereabouts is Marion? Newcastle, Newcastle. That's only 4 miles away. Holy God. Well, You're from only where down he the was road. born. He was born in Clerkhill, you see. That's about... You're only 4 miles down the... You're 4 miles down the road. You're saying 8 I am indeed. miles. Two of... Seamus I could throw a loved stone at you. Newcastle. I could throw a Seamus stone loved at you. Oh, yes. Seamus loved Newcastle. He He did. absolutely Yeah. loved it. He liked fishing and swimming and the mountains and walking the mountains. He absolutely Crazy loved it about, there. yeah, crazy about God's own crazy country. on it. Yeah. I think it wants Fraikin is also set in the Mournes, isn't it? It is, yes, in the mountains, yes, yeah. They're collecting blueberries. I think that's in the Mournes as well, that one. I'll have a look at it, Emer, and I'll Right. tell you about it next year. Okay. Yes, right. Now, why Gura have míle I maith agat, Emer. Gura míle Yes, maith agat, are Nathan. amazing. Gura míle maith agat, gura Gura míle míle- maith agat, Wonderful. Katrina. Slán, Nathan. slán agus Slán. slánach, slán. Gura míle maith Okay, agat. Sean, Katrina. Great to see you, Marion. Sean, agus gura míle maith agat. Thanks, Marion. Slán. Lovely to see you. Agus gura Lovely maith to see agat. you both. Agus, Bearbua, Skull, sorry, Bearbua, Shelley.